Ununimmiartorpoq. Yes, kommunalbestyrelsip immikkut ataatsimiinnissaa ullumikkut septembarip aappaani 2024 aallartipparput. Oqarasuaatikkut peqataapput imaluunniit isiginnaarutikkut peqataapput Nanortalimminngaanniit Ditta Isaksen, Kim Ezekiassen, Masana Petersen, taava Mannarsi Simonsen, isissagunnarsuanngin aamma Marius Nielsen, Narsami Sofia Olsen, taava maani Kangerlummi Peter Lund, taavalu Moritz Carlsen, taavalu aamma Pipaluk Jakobsen Larsen aamma isiginnaarutikkut peqataavoq. Taava maani isersimavugut Margrethe Thorup Andersen, Simon Simonsen, Karen Marie Kyed Frederiksen, Bibi Kielsen, taavalu uanga. Ditta Angutitsiaq sinnerlugu peqataavoq. Yes, ullumikkut tassa oqaluuserisassagut marluinnaapput, imaluunniit akuersissutigineqartut tamaasa ilanngullugit. Oqaluuserisassagut sisamaannaapput. Ullumikkut ataatsimiinnissaq pisariaqartissimavarput pissutigalugu ukiumut naatsorsuutit 21 matinissaminnut piareermata, revisorit tunniussimalermagit atsiorlugit tassa. Ukiumut naatsorsuutit ajuusaarutigalugu oqaatigissavara siusinnerusukkut matisinnaasimanngillarput. Tamanna soorunalimi nuanninngiivippoq, aamma ajuusaarnartorujussuuvoq. Kisianni tassa piviusoq taamaappoq. Ullumikkut aamma revisorip oqaaseqaataani atuarneqarsinnaavoq, utikajaartinneqartariaqarnikuusimapput kommuni revisorlu akanngani. Patsilersuutigineqarsinnaasut amerlasinnaapput kisianni tassa ilaatigut revisorimik taarsiisimaneq aammalu ERP-mi systemimi nutaamik atuilersimaneq 2021-mi aammalu qinersivimmi nutaami atorfillit taarsersorsimaneri, pisortassat taarsersorsimaneri peqqutaallutik ilaatigut regnskabinik matisiniarneq, tassami annerpaamik ERP-mik allatut ingerlatsilersimanermi, imaluunniit nutaamik systemimik atuilersimanermi peqquteqarpoq. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap aatsaavinnaq ataatsimiikkatta immikkut aamma tamarmiusup akuersissutigivaa una ukiup 21 regnskabi. Tassani oqaatigisakka, oqaatigeqqilaassavakka tassa revisorininngaanniit regnskabit uku nutserneqarlutik imaluunniit atsiorneqarlutik piareertut tassa nangaassuteqanngitsumik suliarineqarsimasut oqaatigineqarput. 21. Tassa oqaatigineqarpoq aamma piffissaq sivisisimasoq matisiniarnermut. Kisianni tassa regnskabit uku piviusuupput, 2021 tunngasuusut piviusuupput, kisitsisit tassani pineqartut tassa taakkuupput eqqortuusut. Ukiup naaneranut inernerusimavaa 4,4 millioner kroninik sinneqartoornerput. Pilersaaritaasimagaluartutut amigartuulaarnissaq 14.000 kroninik. Kisianni tassa aamma ukioq imaannaasimanngilara, tassani 4 million kroninik sipaarniarfissanik nassaartoqartariaqarsimavoq, ilaatigut aamma atorfinitsitsinermik unitsitsineq aqqusaarneqartariaqarsimavoq. Kisianni tassa unammillernartoq annerpaaq tassaasimavoq isumaginninnerup iluani aningaasanik atuinerup qaffakkiartorsimanera aamma taamanili. Kisianni tassa regnskabit naammassinerini, regnskabit kisitsisitaasa eqqortuuneri tassa taakku eqqortuuvoq allaqqunneqarsinnaananilu. Tassa siusinnerusukkut oqaatigereersimasattut, regnskabssystemimi nutaamut tassa Winformatikkiminngaanniit Prismamut nuunnerput assukuluup ajornartorsiuteertitsisimavoq kommunitsinni. Taannalu ajuusaarnartorujorujussuuvoq. Kisianni tassa massakkut oqaatigereersinnaavara ullumikkut atorfinitsitsisiorneq ikiortissarsiornermik aallaavigaarput ukioq mannalu aamma regnskabipilerisutsimik atorfinitsitsinitta kingunerisaanik pissutsit allanngoreersut oqaatigisinnaavarput. Ilisimannilluartumik systemimik taassuminnga ilaqalerpugut taassumalu torersaasinera annertoorujussuaq susassaqartut peqatigalugit ingerlanerani takusinnaajartulerparput pitsanngoriartorfeqarluta. 2021-mi regnskabinut uparuaatit 23-usut sisamanut ikileriarsimapput tassanilu ataatsimik ilasimallutik. Taamaattumik taanna nuannaarutissaavoq, amerleriarujussuarsimanngimmata 21 eqqarsaatigalugu. Kisianni tassa aamma oqaatigineqartoq regnskabini ilaatigut tassaavoq akileraartarnerup iluani 2019-ikkunnili unammilligassaqartarsimasugut. Aamma taakku uparuaatigineqarput. Kisianni tassa taassuma eqqaaseqqiinnarpaatsigullusooq annertuumik sammisariaqaripput nakkutilliineq aamma sulianik eqqortumik suliaqartoqartarsimaneranik qulakkeerninnissaq. Taanna uanga nammineerlunga neriorsuutigissavara piffissani aggersuni taanna annertunerujussuarmik sammineqalerpoq aamma systemimik atuilluarsinnaanerup kingunerisaanik nakkutilliineq pitsaanerusoq ingerlanneqalerpoq aammalu aningaasaqarnermut pisortartaata susassaqartunut immikkoortortanik ilinniartitsinerisigut paasinnilluarneq annertunerujussuaq massakkut pilereerpoq. Tassa nalinginnaasuugaluarpoq ukiut siuliani naatsorsuutit upernaakkut piareerneqartarneri kisianni tassa taanna ajoraluartumik taanna ukununnga ukiut tulliuttunut pinikuunngilaq. Taamaattumik nalinginnaasuusaraluartoq aamma regnskabinik saqqummiinermut atatillugu periusissanik qanoq ilillu pitsanngorsaatissanik iliuuseqarnissat taakku ilanngutinngilarput massakkut. Pissutigalugu uku regnskabit 2021-ernissat massakkut piareeritsigit kommunalbestyrelsip naammassillugit suliarereeriarpagit taava tassa regnskab 22 piareersarnikoreringaatsiartorujussuit BDO-kunninngaanniit suliarineqartussaassapput taavalu qaammatip tulliata naajartornerani piareertussaassallutik. Tassunga atatillugu pilersaarutit siunissami uku uparuaatit assigiinngitsut massakkut 23, 22-nngortussaassasut uku naatsorsuutigalugit. Qanoq pilersaarisiorfigineqarnissaat ilanngullugu tulliani regnskabilerileritta suliarineqarumaarput. Taamaattumik massakkut ilaanngillat. Tassa neriuppunga, neriuutigilluinnaqqissaarpara uku eqqumaffissat, eqqumaffigilluarneqarnerulerlutik siunissami regnskabit malinnaaleqqissalluta aappaagit regnskabit. Ukioq manna 24 regnskab aappaagit piffissaq eqqorlugu matisinnaajumaarlugit. Aamma inatsimmi malittassaqalernikuugatta inatsit siorna allanngortitsiallanneqarnerani massakkutut kinguarsaasinnaaneq inerteqqutinngornikuuvoq. Aamma revisionip inisseqqinnerani imannak uteqqinneratigut, BDO uteqqinneratigut ilisimaarilluarluta aamma suleqatigiilluarluta suliaq ingerlattussaagatsigit uanga qularutiginngilluinnarpara regnskab malinnaaleqqissuugut ukiumut nutaaminngaanniit. Kisianni tassa massakkut eqqartukkakka tassaapput 2021-mi kommunip ukiumut aningaasaqarnermut nalunaarutaat taavalu aamma kukkunersiuisut imaat nassuiaataat. Yes, ullumikkut tassa inassitigivarput aningaasaqarnermik oqareernittut, aningaasaqarnermik ataatsimiititaliat tamarmiusup akuersissutigivai regnskabit taamaalilluta kommunalbestyrelsimi suliarineqarnera massakkut killippoq tassunga. Uanga tassunga oqaasissakka killilaariarlugit tassa partiit tulleriiaarumaarmata oqaasissaminnut aammalu inuit ataasiakkaat oqaasissaminnut tulleriiaarumaarmata. Kisianni tassunga tikitsinnata aningaasaqarnermut pisortatta nangilaassavaa uanga nassuiaatikka. Takanna Arne. Qujanaq. Sukkasuumik immaqa oqaatsit ilalaaginnarlugit. Itinerusumik kisitsisit saqqummerneqarnavianngillat. Nalinginnaasumik tamakkua saqqummerneqartaraluarput takutinniarlugu ukioq qanoq ingerlasimanersoq. Kisianni taakkua naatsorsuutit 2021-mut tunngammata, massakkullu 2024-miilluta. Pingaarnerutippara arlaleriarlunga aningaasaqarnermut killiffitsinni oqartarpunga kisitsisit tatigineqarsinnaasut. Massakkut qanilliartuaarusaarpugut iluamik tatigisinnaanngorlugu. Massakkut 2021 kukkunersuit suninngaanniit tigunikuuarput. Taavalu nangaassuteqanngitsumik tunniunneqarlutik. Tassani immaqa pingaarnerpaaq oqaatigiinnassallugu sinneqartugut 4,4 million kroner. Taavalu borgmesteri taareerpaa 2021-mi suut unammilliutiginikuunerigut. Aamma taakkua ullumikkut takusinnaavagut kisianni iliuuseqarlutalu aaqqissorniarlugu. Taava uparuartaatinut 2021-mut tunngasut. 2021-mut tunngasut nutaat kisimik pingasut saqqummiunneqarput. Taavalu ukiut siulliit 2021 sioqqullugu 23-ullutik. Taava 2021-mut sisamat matuneqarnikuullutik. Taava isumaqarpoq massakkut katillugit uparuartaatit massakkut 22-usut. Taava aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami oqarpunga tamaviisa 22-t peernissaa ilimananngilaq. Kisianni annerit soorlu akileraartarnermut tunngasut. Tamakkua siulliullugit, pingaarnerutillugit, suliaralugit aaqqissorlugillu pingaarnerussaaq. Immaqa taamatut naaginnarniarlugu naggataatigut. Una naatsorsuineq 2021 pingaarneruinnarpoq naatsorsuutigipput. Missingersuutiunngillat, missingersuutimut aqutsineripput, qanoq atorneripput tunngassuteqanngitsoq. Kisianni naatsorsuutit 2021-mut taavalu 2022, 23-mullu neriullunga ukioq manna naammassisussaalluta alloriarniarluta. Naatsorsuutit 21 akuereqquneqartut kommunalbestyrelsiminngaanniit. Yes, qujanaq. Taamaalilluta oqaaseqartussanut ingerlasinnaasuugut, siulliulluni oqaaseqassaaq Peter Lund. Ja, Peter Lund, Inuit Ataqatigiit sinnerlugit. Ima. Inuit Ataqatigiinninngaanniit taamatut naatsorsuutit 2021-moortut kiisami naammassinera aamma akuerisassatut akuersissutigissavarput. Uparuaassutigineqartut aamma tamarmik paasivarput. Kisianni 2021-mut tunngasuummata aamma taamatut borgmesterip oqarneratut 2022-moortut, 23-moortullu qaammatit tulliini suliarileritsigit tassani qilanaarluta oqarsinnaavugut, ja. Taakku uparuaatigineqartussat aallaavigalugit sulisussaasagut taamanikkussamut pilersaarusiamik ingerlatsinissaq qilanaaralugu oqaatigisinnaavarput. Taavalu BDO-mut uteqqinnerput taanna aamma isumalluarfiginerulaarlugu tassami regnskab 2023-mut piariingajattaartutut oqaatigineqarmata. Taamatut naatsunnguamik oqaaseqalaarlugu akuersissutigivarput. Qujanaq, tullinnguulluni oqaaseqassaaq Simon Simonsen, Siumut, takanna. Ja, qujanaq. Utoqqatserpunga, Demokraatit. Nuann. Ja, ajunngilaq. Qujanaq, tassa ilumut kiisami ukiut 2021 regnskab tassa naammassissanngorparput akuersissutigalugu maannakkut. Tassa ukiut ingerlanerini arlaleriarluta apeqqutigisarsimavarput ataatsimiittarnitsinni. Ujartortarlugit, taava tassa taakku akissutigineqartartut tusartarsimavagut tassa regnskabssystemimi nutaanut taanna soorunami pisuunerpaarpaanikuusoq tassa ilisimavarput. Aamma oqaatigineqartartoq taanna patsisaanerpaanikoq. Kisianni tassa soorunami uku atuarlugit imaannaanngeqaat aamma soorunami naatsorsuutigisimavarput uparuarteriingaatsiarneq ingerlassasoq revisorininngaanniit. Tassa ajoraluartumik ukiut taakku ingerlanerini aamma uku regnskabit suliarineranni tassaasimapput ilaa, immaqa tamakkiisuunngitsumik tassami misissuinerit, nakkutilliinerit ilaa pisarsimanngitsut, ajuusaarnartukuluupput. Aamma assut tassami ernumaallannarpoq ilaa paasillugu inuit ilaatigut amerlavallaat akuersarsimanerat ulluinnarni ingerlatsivinni akisussaasut allallu pingaarnerit akuersariaqartut, ataaniittut allaat akuersinissaminnik periarfissaqartarsimanerat aningaasat taama amerlatigisut pineqartillugit taanna soorunami ajuusaarnarpoq assut. Tassami akuersartut arlaqartarsimaneri, immaqaluunniit amerlavallaarsimaneri akuersinnaatitaasut taakku soorunami uggornarput aamma ajuusaarnarlutik assut. Kisianni aamma uani innersuussutigineqartoq neriuppunga aamma oqaatigineqartutut naammassineqassasoq tassa nakkutilliineq akuersisarnerni annertusarneqassasoq. Ersarissukuluumik aamma revisorit kukkunersiuisut oqariartuutigisaat neriuutigeqaara aamma naammassineqarluassasoq. Aamma ilanngullugu oqaatigissavarput tassa Demokraatininngaanniit isumalluarpugut. Aningaasaqarnermut aqutsisartaatinnut aamma taassuma sulilluarnerata maannakkut takutitaata iliuuserineqalersoq nutaat malunnarsilluarnissaat neriuutigeqaarput piffissami aggersumi takussutissartanissasi. Assersuutigiinnarlugu aamma taarusupparput soorlu ersarissukuluumik aamma uparuarneqartoq tassa sanaartortitsinerni regnskabit aamma amigaatigineqartut tassani uggornarpoq aamma taakkua. Tassami regnskab sanaartornera naammassigaangata regnskab aamma taakkua naammassisartussaapput saqqummiunneqarlutillu. Tamakkua amigaataasut assut soorunami uggornarput. Akileraartarnermut tunngatillugu aamma tassa sukateriseqartariaqarnera aamma uani ersarissumik taakkartorneqarpoq. Nakkutilliinerit aammalu pillattaartumik nalimmassaanerit afstemningi tassa isertit anisullu akileraarutit eqqarsaatigalugit tamarmik ataqatigiissumik nakkutigineqarlutillu aamma takussuserneqartarnissaat taakku soorunami kissaatigineqartut aamma maluginiarparput tassami pisumik kingullermik immaqa pisut taakku imaannaanngitsut immaqa pitinneqarsinnaasimaneri tamakkua pigineqarsimasuuppata soorunami qularnanngilaq immaqa ingerlasinnaasimassagaluarpoq. Kiisalu aamma uani ersarissukuluumik taakkartorneqartut maluginiagatta ilagivaat tassa missingersuusiortarnermi inatsisinik aalajangersakkanillu ajoraluartumik tassa piffimmi tassani, piffimmi kingullermi taakku malinneqaqqissaarnatik ingerlatsisimaneq taanna soorunami assukuluup ajuusaarnarpoq. Aamma isumalluarpugut piffissami aggersumi qanoq iliuusissatut suliniutigineqartut aqqutigalugit peqqussutit inatsit allallu malillugit ingerlalernissaq qulakkeerneqarnissaat taanna inissinneqassasoq. Makku aamma taakkartorneqartut ilagivaat niuerniartarnissanut allanullu isumaqatigiissiortarnermi aamma Inatsisartut inatsisaata immaqa tamakkiisumik aamma malinneqarsimannginnera, tassani aamma taakkartugassanik ilaavoq soorunami. Tassa inatsisinik malinneqqissaarluta sulisissaatitaanerput kommunalbestyrelsimi soorunami assukulukuluup malikkusupparput, aamma naammasserusupparput. Neriuppugut taamaammat maannakkut piffissami aggersumi pilersaarisiat, ersarissat, aammalu kinguneqarluartissat kommunip ingerlanneqarneranut maannakkut suliarineqartut iluaqutaalluassasut piffissami aggersumi. Taamatut kukkunersiuisut nalunaaruteqartarnerata annikinnerpaaq 5 minutsinnissaat qulakkeernissaat taanna soorunami tamatta kissaatigeqigatsigit. Tassa naggataatigut tassa soorunami aamma Demokraatininngaanniit pissangalluta utaqqissuugut piffissami aggersumi. Ingerlatsiviit ataasiakkaat uani uparuarterneqartut, uparuartiitaasunut nassuiaateqarlutillu akissutaata allaganngorlugu aamma tigunissaa. Taannaasama aamma soorunami qanoq iliusissanut alloriarnissanullu toqqammavissaq. Taamaammat neriulluta aamma, neriulluarluta taanna aamma utaqqissavarput kommuni siuttuisa uparuartiitinut akissutissaata saqqummiunneqarnissaa. Taamatut oqaaseqarluta Demokraatininngaanniit uanga aamma missingersuut 2021-moortoq regnskabi utoqqatserpunga. Regnskabi 2021-moortoq akuersissutigissavarput. Qujanaq. Qujanaq, tullinnguulluni. Una oqaasertalilaalaavarassavara, tassa ilumoorpoq una aaqqiissuteqarnissamut pilersaarutit, tassa taakku aallartikkama oqaatigisakka tamavitta qilanaarisorujussuussavarput, susassaqartut immikkoortortaqarfimminni assigiinngitsunik qanoq pilersaarisiornissaat aamma soorunalimi uagut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaminngaanniit nakkutigisussaagatsigit qanimut suleqatiginissaa qilanaarivara uanga aamma tassaniittugut. Taava una aamma Demokraatininngaanniit oqaatigineqartoq niuerniartarnermut politikki assersuutigilaaginnarlugu taanna sukateriffiginikuuarput tamattaalluta. Taamaattumik tassa uku 21-ernisat massakkumut allannguuteqalaarnissaat regnskab tulliit allannguuteqangaatsiarsinnaanerit taakku qilanaarluta utaqqissavarput. Tullinnguulluni oqaaseqassaaq Anders Olsen, Siumut, takanna. Qujanaq. Tassa siullermik tassa soorunami ukua naatsorsuutit saqqummiunneqartut Siumuminngaanniit misissorluaqqissaarparput, aamma soorunami ilutsinni isummersorfigalugit. Ataatsimoortumillu tunngaviusumik tassa oqariartuutissarput aamma uani soorunami 2021 eqqarsaatigalugu Siumumi ukiup affaata tungaa uagut aamma siuttuunikuulluta pigatta akisussaaqataasutut imminut soorunami aamma isigaluta ukua saqqummiunneqartut tutsuiginartuunerani aamma oqariartuutit pisortaminngaanniit aamma oqariartuutigineqartut taakkua aamma taperserusupparput. Tutsuiginartuunerannik tassa naqissuseeqataarusuppugut uagut. Aammalu soorunami minnerunngitsumik uani sinneqartoorfiusumik inerneqarneq aamma taanna soorunami immikkut maluginiagassaavoq. Naak sanaartukkat eqqarsaatigalugit aningaasaliissutaasut annertujaarsuasiit uani atorneqanngitsoorsimanerat aap taanna immikkut oqassiineqarsinnaavoq kisianni ilivitsuusumik taamatut inerneqarneranik uani takussutissaqarneq naammagisimaarparput taavalu aamma tusaatissat tigorusullugu. Tassa uani aatsaannaq siuliini oqaaseqartuninngaanniit aamma tassa tamakku uparuaataasinnaasut taakkua aamma tikkuartorneqartut eqqarsaatigalugit soorunami ukiut tamaasa minnerusumik annerusumilluunniit taakku aqqusaagassaajuaannarput kisianni taakkua aamma aqqusaarneqarnerini kissaataajuaannartarmat ajornerpaanik imaluunniit kingunerluutaasinnaasunik peqannginnissaanut tassani minnerpaaffimmi taakkunani qulakkeerinninnissaq isumaqarpugullu tassani inissisimanerput tassaniittoq. Taamaakkami itinerusumik taakku tikinngikkaluarlugit aamma uani 2021 maannakkut naatsorsuutit pigaluarlutigit upernaaq manna imarisaanut tunngasortai annertuumik oqallisigineqareermata taakkua itinerusumik tikeqqinngikkaluarlugit nuannaarutigerusupparput Siumuminngaanniit borgmesteri atorfilittanilu aamma soorlu illoqarfinnut, nunaqarfinnullu angalanerminni aamma maannakkut aningaasatigut killiffik ukioq mannamut immaqalu ukiuni kingullerni samminerugaluartut kisianni iliuusissat nalorninaanerusut, suleriaatit nalorninaanerusut, taakkua suliarineqarlutik maannakkut aallartisarneqartut tusaalluarlugit maannakkut isumalluarfigeqigatsigit. Taamaattumik una 21-mut tunngasoq naatsukullammik tassa tusaatissatut tigullugu aammalu akueralugu periarluta pissangavagut 22-mut 23-mullu tunngasertaanut aamma soorunami saqqummiiffigineqarnissattunnut. Aamma taakkua saqqummereeriarpata soorunami oqallinnerit allat imaqarsinnaasut soorunami immaqa tikinneqartussaassapput kisianni piffissaq takutikkumaarpaa. Kisianni tassa takusiuliinngikkaluarluta tunngaviusumik 2021-mut tunngasoq taamaasilluta Siumuminngaanniit aamma akuersaarparput. Yes. Tassa taamaalilluta oqarsinnaanngorpugut tamanit kommunalbestyrelsimi ilaasortanit tamani akuersissutigineqarput. Tamassinnullu qujanaq. Aningaasaqarnermut pisortaq pilluarit, sulilluarninnullu qujanaq. Sulisullu allat tamaasa, kikkut tamaasa peqataasimasut uuma suliaq sivisoorujussuarmik ingerlanerani tamaviisa qujaffigerusuppakka aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortat aamma nikerartillu pisimagaluartut tamavissinnut qujanaq. Una ilinniarferujussuuvoq aamma uannut, aamma uagutsinnut tamatsinnut kisianni tassa sulinissartavia uanga naatsorsuutigivara regnskab tulliit takkuppata, taanna oqallinneq nangeqqikkumaarparput. Taamaalilluta immikkoortut pingajuanut ingerlaqqissinnaavarput tassa tamalaat oqaasissaqartoqarnerluni. Taamaappasinngilaq, taamaalilluta ullumikkut immikkut ittumik ataatsimiinnerput taamaalilluta naammassisinnaanngorparput, qujanarlu tamassinnut. Ataatsimiinnaavoq.